Hello everyone, this is teacher Jasmin from NECYL. In today's video of learning, I have chosen the words of comfort that we can tell to our loved one or to anyone else. So nowadays we all are going through hard times. So we're being challenged mentally and physically, right? Sometimes it's us or sometimes it's people around us. So at such time we might think, maybe if they're going through a hard time, maybe I should not go and talk to them, or maybe I should leave them alone. No, that's a very wrong idea. So when our loved ones are going through a very hard time, even the smallest messages or the smallest gesture of help could be of a very big comfort for them. So today, let's learn the words of comfort together and let's try to comfort our loved one at our best. So the first word that we're going to learn is, you've got a lot on your plate. You've got a lot on your plate. ကျတော့ directly ဘာသာပြန်မယ်ဆိုရင်တော့မင်းရဲ့ပကံပေါ်မှာအများကြီးစားစရာအများကြီးရှိနေဆိုတဲ့ပေါ့ပေါ့ but ကျတော့တွေ့ဝိုက်ပြီးတော့ပြန်မယ်ဆိုရင်မင်း you're going through a lot of things ဆိုတဲ့ပေါ့ပေါ့မင်းကကိစ္စတွေအများကြီးဒုက္ခတွေအများကြီးကြုံတွေ့နေရတယ်ပေါ့ကျတော့တစ်ခါလေးမှာ appreciate လုပ်တာကလေသူတို့အတွက် of help ဖြစ်စီပါတယ်ဒါပြီးတော့ကျတော့မနှစ်သိမ့်ခင်မှာအရင်ဆုံး you're going through a lot ဆိုတာကိုကျတော့ဒီ appreciate လုပ်ပြရမယ် so the first word would be you've got a lot on your plate. The next word that I'm going to tell is dawn will come. Dawn ကျတော့အာယုံဦးသည်အချိန်တန်လာမယ်ဆိုတဲ့ပေါ့ပဲ Sometimes the night seems cold, the night seems long ကျတော့ညတာအရန်ရှိရဒီညအေးဆက်လုံးနဲ့မှောင်မိုင်လုံးနဲ့တချို့ညရင်မှာကိုတယောက်တည်းဖြစ်နေရလို့ခံစားရတဲ့အချိန်ကြီးရှိရလူမျိုးညတာရှိရညရင်မှာတော့မာကျတော့ဒီချိန်တန်ရင်အာယုံဦးလာမယ်ဆိုတဲ့ပေါ့ပါ So our friends, they might be going through a very hard time, so they might seem like their hardship is endless, but still at the end of the day there will be dawn, right? Dawn will come. And the next word similar to that is there is light at the end of the tunnel. There is light at the end of the tunnel. ကျတော့ tunnel လိုင်းကောင်းရဲ့အဆုံးမှာကျတော့အမြဲတမ်းအလင်းရောင်လေးရှိစီမြဲပါကျတော့လိုင်းကောင်းတွေရဲ့တာဘူးမှာပါကျန်လိုင်းကောင်းကြီးကသူကလည်းခုနက night လို့ပဲ it seems endless, it seems dark, it seems scary တခါလေကိုယ့်ရဲ့အနာဂတ်ကိုမမြင်ရတော့ဘူးဆိုတော့အနာဂတ်မရှိတော့ဘူးဆိုပြီးတော့ကျတော့ခံစားရတဲ့ခိုက်တန်တွေရှိမှာပါဆိုတော့ခိုက်တန်နေမှာတော့မလိုမျိုးအဆုံးမရှိတဲ့လိုင်းကောင်းတွေရမှာမတချို့အလင်းရောင်လေးတွေ့နိုင်မယ်ဆိုရင် even in our life there might be light sometimes. There is light at the end of the tunnel. So the next word that I'm going to teach is something related to rain. So some of us, you might like rain, we might like rain, but for me personally, I don't like rainy days. Because on rainy days, you get wet, your shoes are wet, your clothes are wet, everything seems dull, there is no sunshine. So in this saying, we're going to use the rainy day as something bad. Not every day is a rainy day. Not every day is a rainy day. So ကျတော့ဒီမှာလည်းပြမယ်ဆိုရင်နေတိုင်းကမိုးရွာနေမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့ရှင်မိုးရွာရဲ့အခါမှာခြေခုနပြောသူပဲနေရောင်နေမရှိရလို့ထင်ရအရာရာဆိုထိုင်းပြီးတော့စိတ်ညစ်စရာကောင်းတယ်လို့ထင်ရဒါပေမဲ့ကျတော့ဒီနေတိုင်းကလည်းမိုးရွာဒီမှာတော့နေတိုင်းမိုးရွာနေမှာမဟုတ်ပါဘူးလို့ပဲ even though they're going through very hard times in their life it might seem like a very dull rainy day but not every day it's gonna be a rainy day. And another word that I'm going to tell is when one door closes another opens. When one door closes, another opens. အခြေဝိုင်းမှာ opportunity တွေကိုလက်လွတ်ဆုံးရှုံးလိုက်ရတဲ့အချိန်တွေရှိမှာပါ right? Sometimes you lose scholarships or sometimes you lose something precious, right? ဆိုတော့ဒီဘဝကြီးကမျောလင်းချက်တကားတစ်ချက်ပိတ်သွားပြီလို့ထင်လိုက်တဲ့အချိန်မှာတခြားတကားတစ်ချက်ကလည်းပွင့်နေနိုင်ပါတယ်ဆိုတော့ဘဝမှာတစ်ခုခုလက်လွတ်ဆုံးရှုံးလိုက်ရတဲ့တကယ်ချင်းတရားရှိနေ you can say well when one door closes another opens. The very last phrase that I'm going to talk about is, this is tough, but you are tougher. This is tough, but you are tougher. ခါလေကြာရင်ကျတော့မှာဒီ opportunities ဒီ challenges ဒီခက်ခဲတဲ့ tough ဖြစ်တယ် but you are tougher. ဒါပေမဲ့ကိုဒီဒါတွေကိုရင်ဆိုင်နိုင်လောက်တဲ့အထိပို့ပြီးတော့ tough ဖြစ်တယ်ဆိုတာကို we have to accept it as well. This is tough, but you are tougher. So far we have learned 6 phrases together. Number 1, you've got a lot on your plate. You've got a lot on your plate. Number 2, dawn will come. Dawn will come. Number 3, there is light at the end of the tunnel. There is light at the end of the tunnel. Number 4, not every day is a rainy day. Not every day is a rainy day. Number 5, when one door closes, another opens. When one door closes,
another opens. Number 6, this is tough, but you are tougher. This is tough, but you are tougher. So these might just seem like small messages that don't really matter, but they could be of a great support to our friends who are in need. So right now, let's go to our friends who are in need of your help, your support, your affection, and tell them those words to show that we care. Apart from those phrases, there are some tips, life tips that I would like to give to some people who really need to know it. So sometimes there are some words that we won't really want to tell our friends who are in need of support, mental support, right? To our friends who are going through hard times. For example, you won't want to say, there are people who have it worse out there. So ဒီထက်ပိုဆိုးတဲ့သူတွေရှိပါတယ်။နင်းပြဿနာကဘယ်လောက်မှမဟုတ်ဘူးဆိုပြီးတော့တခါလေမရွယ်ပဲပြောမိရဲ့အခါရှိ။ဒါမျိုးပြောခြင်းက it doesn't help them at all. သူတို့ကိုကူညီပေးရမကြဘဲနဲ့ပို့ပြီးတော့ဆိုးအောင်လုပ်ရကြတယ်။ So it might make them feel like their feelings don't matter. ကျလူတိုင်းရဲ့ခံစားချက်တွေဒီအရေးပါပဲ။ဆိုတော့ when you say there are people who have it worse, you see them right there, they have it worse than you. Maybe you shouldn't suffer. Maybe you should be thankful. ဒီမျိုးတွေကိုမရွယ်ပဲနဲ့ပြောရရှိရဲ့။ So such words you shouldn't really say them. Also, another words that you won't want to say is, it's not a big deal. It's not a big deal. ဒါကြီးကကိစ္စမရှိပါဘူးဆိုပြီးတော့ဒါကြီးကတိတ်အဲ့လောက်ကြီးမဟုတ်ပါဘူးဆိုပြီးတော့ချေတခါလေးမရွယ်ပဲပြောမိရရှိတယ်။ချေပြောချင်တဲ့သဘောကတော့ problem ကို zoom out လုပ်လို့ရအောင်တကယ်ချင်းကူညီပေးရဖြစ်တယ်။ But for them, သူတို့အတွက်ကကြတော့ do my feelings not matter? ငါ့ရဲ့ခံစားချက်တွေကအရေးမကြီးဘူးလား။ငါ့ရဲ့ခံစားချက်တွေက valid မဖြစ်ဘူးလားဆိုပြီးတော့တွေးမိရမျိုးရှိတတ်တယ်။ဆိုတော့ချေတို့ဒီကိုပြောတဲ့စကားတွေကကောင်းတဲ့သဘောနဲ့ပြောတာဖြစ်ပေမဲ့ကိုစကားရဲ့ကြောင့်သူတစ်ပါး damage ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာဒီ damage တွေချေတို့ဒီ responsible ရှိပါတယ်။ဆိုတော့ချေတို့စကားပြောတဲ့အခါမှာလည်းသူတစ်ပါးကိုထိမိရလဲစရာစကားတွေမဖြစ်အောင်လေအထူးပြုဆက်ရပါမယ်နော်ဆိုတော့ဒီနေ့ချက်တင်ပေးရဲ့ phrases 6ခုကိုသုံးပြီးတော့ခက်ခဲနေတဲ့တငယ်ချင်းတွေနော်ချေဝမ်းနဲ့နေတဲ့တငယ်ချင်းတွေကိုတနိုင်ဆုံးချေ comfort လုပ်ပေးဖို့အရေးကြီးပါတယ် Sometimes your presence is all that matter Sometimes a short message is all that matter They might seem small but such small gesture is all that matter So I hope that everyone watching this video would have a good time and anyone who is going through a hard time would see the light at the end of the tunnel Goodbye and have a nice day. This is Jasmin from NECYL.